Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 2. Poblogaethau, Samplu a Chasgliadau. Pa wybodaeth gallwn ni ddarganfod am bris cluniaduron, laptops, Windows 10 yn y Deyrnas Unedig? Wel, rydym am ystyried yr holl cluniaduron sydd ar werth yn y Deyrnas Unedig a sydd â Windows 10 fel ei system gweithredu. Dyma'r boblogaeth sydd dan ystyried yn yr arolwg yma. Felly, mae hyn yn boblogaeth enfawr ac mae ystyried pob cluniadur perthnasol ddim yn ymarferol. Gallwn ni byth yn mynd trwy pris pob cluniadur sydd ar werth trwy y Deyrnas Unedig i gyd. Felly, yn lle hyn, cymerwn mewn i ystyried nifer fwy hadrin neu sampl o'r cluniaduron mwyn gwneud arolwg. Ni'n mynd cymeriad sampl lot yn llai a cymeriad casgliadau allan o hwnna. Felly, sampl cynta. Y 5 cluniadur cyntaf ar tab siopa oddi ar chwiliadur Google ar gyfer Windows 10 laptop. So dyna beth gas i edrych am Windows 10 laptop a dyma y 5 cynta dath lan. Dell, so i'n gwybod am pa drefn nhw. Y Dell Inspirion am 478.99. Dell Inspirion yn Currys. Yn Dell UK Consumer oedd yr un cynta. Yn Currys, Dell Inspirion 14. 299 o Currys. Dell Consumer o'r wefan ei hunan. 579. New Inspirion 15. XPX, Dell arall. 13 laptop with Intel Core 898.99 o Dell UK Consumer a o Very Asus Cloudbook am 169.90. Wrth gwrs mae lot fwy o bethau byddech chi angen ystyried wrth brynu laptop, ond ni dim ond yn wneud y sampl yma. Felly o'r sampl yma, gallwn ni gael yr ystadegau canlynol. Pris isafswm y pris bydd 169.90. Uchafswm pris ar gael oedd 898.99. Cymedr, felly ni'n adon nhw gyd i fyny ar rannu y 5, oedd 485 i'r bint y gosa. Canolrif, felly dod i nhw'n trefn a dewis yr un canol, oedd 478.99. Dyma fe. Hwna'n is na fe, hwna'n is na fe, hwna'n uwch na fe, a hwna'n uwch na fe. Canolrif y pris. Ac amrediad, felly o'r gwylod i'r ucha yr amrediad yn dod yn 729.9. Tynnu'r isafswm wrth yr uchafswm. Felly, gallwn gwneud casgliadau am y boblogaeth yma yn ofalus. Felly, ni wedi cael y gwybodaeth am y 5 yma. Pa gasgliadau ydyn ni'n mynd i wneud allan o'r gwybodaeth ni wedi cael? Isafswm y pris ar gyfer cluniadur Windows 10 yw ar y fwyaf. So, isafswm yw ar y fwyaf. So'r mwyaf, y pris isiau ni'n gallu talu yw 169.90. Dyna'n isafswm ni. Ar y fwyaf yw hwnna, achos byddwn ni'n gallu cael rai yn is na hwnna. Felly, uchafswm y pris ar gyfer cluniadur Windows 10 yw ar y lia. Felly, hwnna'r uchafswm ni wedi cael. Mae siwr o fod uwch prisau yn uwch mas na. Felly, mae hwnna ar y lia a'r lleiaf yn 898.99. Cymedr a canolrif y sampl yn awgrymu bod cymedr pris cluniadur Windows tua Windows 10 tua 480. Cymharu'r ddau yna. A mae amrediad prisoedd
cliniaduron o leia 729. Ni wedi cael yr amrediad yna, ond mae siŵr o fod rai islaw a uwchlaw, felly byddai'r amrediad yn fwy mas yn y byd go iawn, yn y boblogaeth gyfan. Sampl. I chi yw hwn, defnyddiwch yr yngrwyd i ddod o hyd i sampl o 10 gwahanol cliniadau'r Windows 10 o naill llai wefan Currys PC World neu wefan John Lewis. So'r 10 yn dod o naill llai un o'r ddoi. Dangoswch y data ar gyfer y sampl ac ystadegau'r sampl. Ystadegau oedd yr isafswm, yr uchafswm, y cymydr, y canolrif a'r amrediad, a defnyddiwch y data yma'n ofalus i wneud casgliadau am holl poblogaethau, poblogaeth y cliniaduron Windows 10. Felly, o sampl, chi'n gallu creu neu gwneud casgliadau yn ofalus iawn ar gyfer cliniaduron Windows 10. Cofiwch, chi'n chwilio am Windows 10 laptops a o'r ddau wefan yna. A byddwch yn barod i gyflwyno'ch canlyniad yma o flaen dosbarth os bydd rhywun yn gofyn i chi. Felly, i chi oedd na, a dyna ddiwedd y fideo ar gyfer poblogaethau, samplu a chasgliadau.